Velkomin á Laugardalsvöll. Hér hefjast landsleikur Íslendinga og Sovjetmanna í Evrópukeppni landsliða í knattspyrnu. Þetta annar leikur Íslendinga í Evrópukeppninni. Við gerum jafntefli við Frakka hér á Laugardalsvelli daginn og við teflum fram sama liði og gegn Frökkum daginn. Íslenska liðið þannig skipað. Markvörður Bjarni Sigurðsson. Númer 2 Gunnar Gíslason, númer 3 Atli Eðvaldsson, númer 4 Ómar Torfason, númer 5 Ágúst Már Jónsson, númer 6 Sævar Jónsson, númer 7 Arnór Guðjónsson, númer 8 Sigurður Jónsson, númer 9 Ragnar Margeirsson, númer 10 Ásgeir Sigurvinsson og númer 11 Pétur Pétursson. Og hér sjáum við varamennina. Vara markvörður Friðrik Friðriksson, númer 13 Viðar Þorkelsson, númer 14 Guðni Bergsson, númer 15 Ólafur Þórðarson, númer 16 Guðmundur Þorbjörnsson. Þjálfari vesturþjóðurinn Sigfrid Held og fyrirliði Íslendinga Atli Eðvaldsson. Anatóli Demjanenko, nr. 6 Vasilij Rats, nr. 7 Nikolaj Larionov, nr. 8 Alexander Savarov, nr. 9 Sergei Alainikov, nr. 10 Vakis Kittatulin og nr. 11 Ólik Glokkin. Og varamenn, nr. 12 Gennady Vitosjenko, nr. 13 Ólik Rótasov, nr. 14 Sergei Rodionov, nr. 15 Viktor Númer 16 Viktor Tjanov og hann vara markvörður og þjálfari liðsins Valery Lobunovski, hinn kunni þjálfari Dynamo Kyiv og hann byggjar mestu leiti á leikmönnum úr liði sínu Dynamo Kyiv. Það eru 6 leikmenn frá Dynamo Kyiv sem skipa sovjeska landsliðið hér í kvöld og það vantar samt 3 leikmenn frá Dynamo Kyiv sem eiga fast sæti í sovjeska landsliðinu. Nú, dómar í þessu leik Karl Jósef Assinmacher frá Vestu Þýskalandi, línuverðir hans Manfred Neuner og Wolfgunder Allenfelder. Sævar Jónsson, númer 7, Arnór Guðjónsson, númer 8, Sigurður Jónsson. Sovjetmenn í hvítum búningum og Íslendingar í bláum peysum og hvítum buxum. Þetta fyrsti landsleikur Íslendinga og Sovjetmenna í knattspyrnu. Sovjetmenn hafa ávallt borið sigurorð af okkur Íslendingum. Guðni Bergsson, Ólafur Þórðarson. Síðast þegar að þjóðirnar áttust við hér á Laugardalsvelli unnu Sovjetmenn með 2 mörkum gegn einu. Það var fyrir 5 árum árið 1981. En leikurinn er hafinn. Karl Jósef Assinmacher, dómari, hefur flautað til leiks hér á Laugardalsvelli. Og sovjetmenn hefja leikinn. Bessonov, langa sendingu fram. Og Bjarni Sigurðsson markvörður kemur hér við þeim boltann í fyrsta sinn. Ágúst Már Jónsson og hann í höndraðum og missir boltann.
lokkinn og stærmiðst upp í vörninni en Bjarni Sigurðsson á réttum stað í markinu. Áski Sigurðsson á Ómar Torfason og Ómar reyndi að koma boltanum aftur til taka. Atli misti boltan yfir sig en Áski á réttum stað. Spyrtuna í þessum leik. Ísland! Hemjan Eikon, númer 5. Ísland! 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 Blokkin. Það getur sína blokkin. Það var hér ykkur komið þannig gegn Gunnar Gíslason kom að síðustu stund og spyrtu boltanum út af. Sofjet menn eiga innkastið. Ásendingin á teginn og hér Óli Blokkin skallar út á teginn. Smánaðu spyrna frá en þá var Larionov, sendi boltan fyrir markið. Og fyrsta skotið hannar Íslendinga frá Vasilí Rats. Vasilí Rats, númer 6. Það var einmitt hann sem skoraði mark Sovjetmanna gegn Frökkum á heimsmeistaramótinu í Mexíkó í sumar. Frakkar og Sovjetmenn skildu þá jafnir með einu marki gegn einu. Við gerðum jafntefli við Frakka hér á Laugardalsvelli daginn. Það er margur sem er skallaðana. Það gerir Ásgeir í að hargjum boltan og skota marki! Sigurðssyni og hann sýttu kominn í góða skjöldstöðu en hann þrumaði boltana með markinu og Dasajef var þar á réttu stað. Geir Ásson hennar miðjuna og Ragnar Margilsson að þessu sinn Lofkinn með sendingu fram völlin Atli Eðvaldsson til varnar Hér sjá ólík Lofkinn og Demjan Engó félagana frá Dýnum og Kýf Ressonov nr. 2 Húsnustof Hægra megin Smúlið með lítsi Snöggjur Hvítmenn og hér á Hólin blokkin Röðu skot í Perstána Hólin blokkin Númer 11 Átti þetta Fyrsta Hægtur að vartækja verið þessu leik leikmaður í sovíska landslið með 103 leiki og þarna í þarna færi aukaspyrna á íslenska liðið markspyrna frá íslenska markinu 5 mínútur liðnar af þessum landsleik hér á Laugardalsvelli staðan 0-0
Bjarni Sigurðsson fyllir boltann nú. Sem var sjálfur sem átt í markspyrnuna. Fyrirliði Sovétmanna. Rats. Og Alainikov, nýju. Og Pessonov. Pessonov skiptir upp til vinstri á Demjan Engu. Með Demjan Engu sem að bóttarna fann hann bakið sigur dýlum og kýr. Það Arnór finnst að baka honum og Íslendingar fá auka spyrnu. Arnór Jóhann og sjö og þetta er Sigur Jónsson. Asinn makkur dómari dæmir sovjetmönnum markspyrnu. Þá Demjan Engó hjá sovjetmönnum. Pessonov skiptir yfir til hægri. Það svona við lítse. Og hér Atli Eðvarsson fullt aðgangsharður og sjálfsögðu aukaspyrna. Savarov. Vinstra megin lúrir Demjan Engó. Þóra Kústinsof. Skotið er reyndar aðeins sem Savarov. Menn fá aukaspyrnu. Kusisov sendir á Pessonov. Þá var að blokkin, hann missir boltan. Rúmanna er honum, Arnór komin á fleygifer. Getur fyrir á miðjuna. Þetta hjá Arnóri, hann reyndi hann til hælspyrnu en Rússar höfðu góða getur á honum. Þetta með Gunnar Gíslason og fleiri fyrir missur á mottanum. Sendum fyrir markið. Og Sævar hér þær boltanum á síðustu stundu. Það segja fyrir Arnóri. Sýttja túlinn. Og Demjan Engó hefur alveg út í kanti vinstra megin. Það
fastur fyrir í vörninni og Sovjetmenn fá aukaspyrnu. Tenjan Engó með innkast. Eldslöggði Sovjetmenn. Það eins og skoði íslensku strákana að gæta sín í vörninni. Bara Bessonov. Skiptir yfir til vinstri, það ætti sér að gera það, tókst ekki hjá honum. Og Bjarni Sigurðsson komið að þennan bolta. Ágúst Már Jónsson. Og hér var brotið á Pétri Pétursinni. Hassenmacher dómari dæmir Íslendingum aukaspyrnu. Pétur fer fram á vítateig Sovjetmanna. En það Sigurður Jónsson sem tekur aukaspyrnuna. Nei, hann hættir við, lætur Ágúst Már það. En fær hér boltan. Ágúst Már aftur. Þetta gekk ekki upp hjá þeim félögum, Sigurði og Ágúst Má. Og Sigurði hér brotlegur aukaspyrna á Íslendingar. 11 mínútur og 45 sekundur liðnar þessu leik hér á Laugardalsvelli. Ísland 0, Sovjetríki 0. Boltanum en Pétur mista frá sér og nær honum aftur og Ásbjörn komur að hlegi fyrir upp kantinn en náði ekki fyrirgjöf en Íslendingar eiga innkast og þetta alls líklegir Íslendingarstrákarnir í þessum leik Það Eðvaldsson fyrirlið íslenska liðsins sem tekur innkastið kast Sindra Ragnar Margilsson Ragnar aftur Atla og þá Ásgeir Ásgeir sendir bóttan fyrir markið Sigurður Jónsson hér þessi sending allt á há og löng og Sovjetmenn eiga einn kast Þessi ég fyrir þræði markvörðum Sovjetmanna Kasta boltanum að Demjan Engó Það sendir á Rats Demjan Engó fyrir lið aftur Bessonov Síðan kemur laung sendið frá miðjuna Það Gíslason með skalla Þá að blokkin Sendir boltan fyrir markið Og Atli náði að skalla boltan frá síð stundu Já, hann hættulegur enn, hann óleik blokkin. Hinn leikreindi framherji Sovjetmanna. Þá Ragnar Margilsson. Pétur, finnst ekki á honum á Arnar Guðjónsson. Læsilega gert og Arnar hér á Ómar. Og snögg á Íslandi frá honum. Sendingu á Alainukopp og hann reyndi skota löngu færi en fram hjá íslenska markinu. Sævar Jónsson með markspyrnu. Og boltinn beint út af, Sovjetmenn eiga innkastið. 15 mínútur liðnar af þessu landsleik hér á Laugardalsvelli, Ísland 0, Sovjetríki 0. Alainukopp. Gunnar Gíslason, Ásgeir Sigurvinsson. Og Atli Eðvaldsson. Langstaða. Var þarna
fyrir innan vörn Íslendinga. Sergi Alainokov skipta mikil, það fengum við að sjá í sjónvarpinu í á heimsmeistaramótinu sumar, hann skoraði þá eitt glæsilmark gegn Ungverjum. En hér staðan jöfn á Laugardalsvelli, þá Íslendingar að sjá við mönnum og Íslendingar að reyna hér sók, en Bessunov sendir boltan til Dasajevs. Hér fær Demjan Engó góða sendingu. Hann á flegi ferð en Ragnar Margjason kominn til varnar og bægir hættuna frá. Velgert hjá Ragnari. Þá það svona Kvelitsi hjá Sovjetmönnum. Sóknu Sovjetmönna heldur áfram en Sigurður Jónsson fær boltanum og missir hann. Og loks Sævar Jónsson. Og aukaspyrna á Sovjetmönnum. Sævar á Arnór Guðjónsson en Arnór missi til hliðlínu og Sávíkmenn eiga innkastið Silji Rats á Demjan Engó Bessunov með langa sendingu fram á hús lág til varnar og náði að senda bóttan út af og sáði til einn kastir. Beita hítið skipti Sovjetmenn að senda stungusendinga fram miðjuna eða byggja upp sóknarlótu sínar frá bakvörðunum og fóru hliðalínni. Og hér náður ekki að senda eina stungu sendingu gegnum íslensku vörnina. Íslendingar eiga þetta innkast. Atli. Brotið á Ágústi Má og Íslendingar eiga því aukaspyrnuna. Það Ásgeir Sigurðsson sem tekur aukaspyrnuna. Sending að segja út í markinu. Sæja fyrir talin einn með bestu markmönnur hins. Vítisnof, hún fjögur. Það reyndi í sendinguna Ómar Þorvarsson, Ásgeir. En Ásgeir, en hann fyrir að hann fyrir að spyrna og þeirra á hlera tekjan og komnir á flegi ferð upp hægri kant. Það að stöða og stöða á hér. Honum. Hann hefur tekið innkastið, Gunnar Gíslason, Sævar, Sævar yfir til hægri á Sigurð Jónsson. Sigurður fram og Sávíkmenn spilna útar eða hvar. Sammála þarna Assin Makedómari og línuvörður hans og Íslendingar fá innkastið. Sem markað dómari sem ræður. Ragnar Margjason. Atli. Atli reynir skot. Atli reynir skot.
til í rats frá Sovjetmönnum. Hann langa sendingu frá miðjuna. Ragnar Markersson. Ómar Sigurður Jónsson. Hér á kantinum Arnór Guðjónsson. Æ, hann missir boltann út af og Sovjetmenn eiga innkasti. Rússisov sendir yfir til hægri á Súla Gvinitsi. Sigurður í vandræðum, brotið á honum og Íslandingar eiga aukaspyrnuna. Sigurður Jónsson, númer 8, tekur aukaspyrnuna. Þetta var þetta daga, hefur hann átt að hálsbólkastríða. Hann búin að hrista hann af sér að Sigurður og leikur hér í kvöldu. Landsleiksinn í íslenska landsliðinu. Sovjetmenn eru búin að fá hér boltan á aukaspyrnu og hefja svo. Bessolov. Og Sigurður Jónsson spilni boltan út af Sovjetmenn eiga innkastið Varnar að þyngjast nokkuð sóknarlotur Sovjetmanna og hér á Bessonov og að sendingu á ranga Allt barist þetta fyrir framan teginn og hver hefur hér betur það Ámar Torfason Sigurður aftur. Æ,
Jæja, með býstu bóttan frá sér. Pétur aftur. Sævar. Hann missir af boltanum. Þriðji ferðin gerir Ágúst Már. Enn sækja Sovétmenn. Steina teiknum. Pétur Pétursson sló henni ströngu. Sem liggur hann á vellinum. Og Íslendingar fá aukaspyrnu. Staðin upp og fer í vörnina og hér kemur aukaspyrnan frá Áskeiri Sigurvinssyni og skalla Ómar getur og Arnór Það segja eftir ég verið ekki neinu vörnum við
Íslendingar hafa komist yfir hér á Laugardalsvelli. Arnór Guðjónsson hefur skorað. Ísland 1, Sovjetríkin 0. Kof hjá Sovjetmönnum. Kutsisov. Og síðan kemur löng sending fram. Gunnar Gíslason skallar frá. Kikka túlin. Kutsisov. Rákinn hér Sovjetmenn og fá hér Vortbyttu. Við höfum þeypir kappinn Sovjetmennum við þetta mark Arnús Guðjónsson og nú verður að leggja allt kapp á jafna leikinn sem fyrst 33 mínútur liðnar að leggjum og Ísland hefur yfir en Sovjetmenn fá hér Vortbyttu og hér til hún. Íslendingar fá aukaspyrnu, staðan 1-0 fyrir Íslendinga. Allt í með skalla.
Pétur er það dæmdi aukaspyrna á Íslandinga. Þeir sovjetmenn hafa fengið áminningar hjá Assimakir dómarar úr stöttum milli fyrir fyrst Assili Rafs og Vessunov Rafskið þessum leik Lænukoff staðar á því að skora í þessum leik en hann var langt frá því í þessu skoti kannski nokkuð nátt í áðan
Gunnar Gíslason. Það var íslensku strákana. Gunnar Gíslason meiddist á ökkla og æfingu fyrir nokkrum dögum og það var ekki ljóst fyrir henni í morgun hvort hann myndi leika í kvöld eða ei. Gunnar Gíslason er hægt aftur. Og þá það Áskir Sigurðsson sem tekur aukaspyrnuna. Sending að segja fundum markinu og hefur þetta. Það var með skalla og hann lyfti á markinu leið og svo vill mér fá því aukaspyrnu. Tekist enn sovjetmönnum að brjóta íslensku varnarmennina bak aftur þeir eru að staða sig mjög vel í þessum leik og hér spyrnir Bjarni Sigurðsson markvörður frá markinu, reynda að gera það ekki það Gunnar Gíslason sem gerði það Það sé markvörður sovjetmönna reynir bóttandi sovjetmönn ítsi og nær honum Atli og enn Atli en Bjarn Jósef Assingmarkur dómari hefur séð það að samvegmenn að hýttu Áskir Sigurðsson í Laugardalsvöllur Tvær mínútur eftir að fyrir hálf hér á Laugardalsvelli Áskir Sigurðsson tekur aukaspyrnuna Það boltan aftur Blokkin Baka og henni Rengó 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 og Rengó skotum Gunnar Gíslason til varnar aftur og mark Æjæj, þarna fór illa sem átti þetta skot og náði að jafna leikinn. Staðan orðið jöfn 1-1 og fyrir hálfleik að ljúka. Thank you.
Gíslason en hér flautar Karl Jóhann Vassinnaböðurinn. Við lokum fyrir hálfleik hér á Laugardalsvelli. Ísland 1, Sovjetríkin 1. Íslendingar hafa staðið sig mjög vel í þessum leiknum. Arnór Guðjónsson sem skoraði fyrsta markið eftir 30 mínútur. En láni lék ekki við íslensku strákana því að Sula Kvelitse náði að jafna leikinn aðeins 50 mínútu fyrir leikhlé. Og staðan jöfn, hálfleikur á Laugardalsvelli, Ísland 1, Sovjetríkin 1.